Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami kerinana, i bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena kerna kebaktinta minggu si enggo lewat, sinibenaken i bas kebaktin Minggu tanggal 4 Oktober 2020, mulai terpuk 1 nari seh ku terpuk 8, si ngelakokenca lit 79 keluarga, janah jumlah si pulung lit 239 kalak. Alu kolekte umum lit buena 1.308.500. Janah kas diakoninta enda lit si ipepulung kerinana 1.188.500. Momo si peduaken kerna perpulungen jabu-jabunta si nilakoken i bas Selasa 6 Oktober 2020, mulai terpuk 1 nari seh ku terpuk 8, lit jumlah 55 keluarga, janah jumlah si pulung lit teremna 121 kalak. Alu persembahan kolekte lit 577.000 rupiah, janah guna KKR lit 431.000 rupiah. Momo si perteluken, e me kerna si nehken persembahan bulanen si enggo seh man banta, bulan Januari nari seh ku bas bulan Oktober, enda pe banci si perdiateken i bas lembaran momonta enda, kerna senina turangta si pesehsa bage pe ras jumlah persembahenna. Momo si peempatken, e me kerna persembahen pengataken bujur. I bas senina turangta Bapa Kaselta Lumban Gaul terpuk 7, enda banci sinin jumlah persembahenna ras bage pe pos-pos si isehken. Kekelengenta senina turangta Bapa Kaselta enda. Janah erkiteken igejapna Dibata si masu-masu jabuna bage pe nande i tengah jabu enggo ersehatna. Momo si pelimaken kerna ralat momo. Minggu tanggal 4 Oktober kolekte kebaktian Minggu terpuk 2 tertulis jenda lit 325.000 rupiah, si tuhuna 240.000 rupiah. Momo si peenemken geraken 2000 Gereja Sinodal, geraken 2000 Gereja Sinodal terpuk 6 April seh ku Juni lit buena 222 rupiah. Janah momo si pepituken kerna si ngisi kor, enda pe banci sinin i bas lembaran momonta enda. Momo si pewaluhken kerna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua Bapa Murni Ginting, ntah pe Bulang Alek, anggota PJJ terpuk 7, i bas tanggal 3 bulan 10 2020 i Medan. janah enggo ikubur i Makam Pahlawan Medan i bas tanggal 4 bulan 10 2020. Nehken kata pengabul ku jabu Bapa Alek Ginting Terpuk Pitu ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 17 bulan 10 2020, jam 17 WIB i gereja. E maka ula kita lupa pedalin les diakoni i bas terpukta masing-masing. Janah momo si pesiwahken kerna kolekte ekstra, kolekte ekstra minggu enda guna kas runggunta. Enda momo man banta kerina. Tuhan tetap si masu-masu i bas kerina dahin si nilakoken bage pe ras ku wari-wari si reh enda. Mari sibenaken kebaktin minggunta. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken kerina kiniersadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta, si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, ntah pe YKPC Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ntah pe PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhen Kristen, PAK Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpersirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadan i bas gereja. Mari sibenaken alu pemena rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 254 ayat 1 ras si peteluken, si nibabai song leaderta. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, e mate mekuah, ngusih Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman pulang, masak kebiaren, cidat ate jadi, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Bas nampati teman, la ngarapken balas, pusuh peratenta, arus la meciho, Tuhan ersimuli, iberena lampas, sanga pengkap mere, asang kita ngalo, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa Dibata Bapa si engkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si mpemedakken mata si pentang, ipetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 309, ayat 1 ras si peduaken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man banta, i bas kekelengenNa iergakenNa kita alu ngatanken kita i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 68, ayat 1 ras si peduaken. Kinilangasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa, tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemilah salah lepakku. Simasuki paksa teneng. Tuhan, kuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote, nandangi geluh kami. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, rende kita arah ende-endenta nomor 394 ayat 1 seh si peteluken. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia, nina, "Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna pekena-kena kalak si kote." Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 375 ayat 1 ras si peduaken. kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena si nibuat i bas Job 31 ayat 16 seh 20, bagenda nina, "Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia Kutulak, janah diberu balu-balu pe la Kupelepas erndele ate. NakanKu la Kupangani sisada, tapi man anak melumang pe Kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari Kuajari. Adi lit Kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna Kubahan, alu uis mbulu-bulu biri-biringKu jine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari." Sibarem pengogen Kata Dibata, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si tetap encidahken kekelengenNdu man kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Erkiteken igejapken kami uga belinna keleng ateNdu tetap si nemani ras nampati kami. Janah secara khusus pe i bas paksa enda, enggo ka ipeatankenNdu kami, Tuhan. Lako banci radu ras kami kerina lako ngikuti kebaktian wari Minggu kami. Aminna seh i bas paksa enda ilakoken kami denga i bas rumah kami masing-masing. Tapi tek kami, Tuhan, kuasa KesahNdu si Badia tetap si engkuasai pusuh perukuren kami sekalak-sekalak. Janah Kam me, Tuhan, si mpeangkaken kerna kebenaren KataNdu man kami. Gelah alu bage, Tuhan, reh tangkasna man kami, janah reh ngasupna pe kami lako ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap megiken KataNdu. Reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh ku bas ayat 23. 1 Petrus 1 ayat 22 seh ku bas ayat 23. Kata Dibata nina bagenda, Kegeluhen si mbaru man anak-anak Dibata. Erdandanken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Seh jenda saja. Mejuah-juah, salam sehat, ras selamat ari Minggu man banta kerina. Secara khusus kam kekelengen kami, Runggun GBKP Jalan Pintu Air 4 enda. Perpulungen Tuhan, minggu enda e me minggu penjemaatan YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih bage pe ras PPOBS. Ras sendalanen ras si e tema si seh man banta e me engkelengi alu bulat ukur. Adi ngerana kita kerna kekelengen, secara umum kerina kuakap kita beluh. Kerina kita jago adi ngerana kerna kekelengen. Tapi dikune tindaken ras perbahanenta i bas engkelengi alu bulat ukur bagi temanta enda ndai adi siperdiateken, megati la sendalanen. Megati cakapta ngerana kerna kekelengen, tapi tindakenta petembil ras cakapta ndai. Jadi, i bas ngerana enda beluh jago kita, tapi i bas tindaken megati labo alu bulat ukur, tapi megati sidalanken alu setengah hati, gelah enggo, gelah ula ketadingen, lang berat nge siakap, ras lit deba sama sekali labo ka kin ikut muat bagin, ras lit ka deba erkiteken lit ukurna, lit sura-surana, makana idalankenna tempa-tempa kekelengen e. Jadi penungkunen mungkin man banta, engkai maka lit kita si bage rupana? Engkai maka lit perpulungen si bage rupana? Jadi banci saja perpulungen Tuhan lit piga-piga alasen. I jenda ibahan kami piga-piga sebagai perwakilan saja, tapi banci saja ka nge lit alasen-alasen si debana i bas kita. Si pertama, banci saja kita rusur denga berbanding ras kalak si deban, si menurut kita liten ntah pe lebih lit buatenna asangken kita. Jadi kita berbanding, membandingkan diri kita dengan orang lain, si kin siakap kita lebih lit buatenna asangken kita, ras i bas paksa ia la ikut muat bagin, kita pe tempa-tempa urak ukurta. Lit deba adi siperdiateken terlalu egosentris kerna pengangkanna. Kai nimaksud i jenda egosentris? Terlalu berfokus ku bas dirina sendiri, ras iakapna lit i je kurang lalap buatenna, kurang lalap si lit i bas ia, e maka lit pemahamen i bas ia, aku pe man sampaten, aku pe man kelengen, uga ningku banci nampati kalak si deban, uga ningku banci engkelengi kalak si deban. Enda pe lit ka. Lit deba erkiteken melala perbeben, melala persoalen, ras perbeben persoalen e si engkuasai perukurenna, seh maka lanai ia ngasup ngidah kecibal kalak si deban. Terlalu ikuasai persoalen, terlalu ikuasai perbebenna, si erbansa lanai ia ngasup ngidah kalak si deban. Banci saja lit denga alasen-alasen si debanna. Jadi engkai maka enda isingetken kami man banta, perpulungen Tuhan, mari sibandingken ras Kata Dibata si jadi khotbahta i bas wari sendah enda. Adi siperdiateken surat Rasul Petrus si pemena enda itulisken tujunna guna mpegegehi perpulungen. Tujunna guna ngingetken, tujunna guna mbereken semangat, guna mbereken motivasi nandangi kalak Kristen si kin i bas paksa si e banci ikataken merap marpar i bas daerah Asia Kitik, termasuk i je Pontus, termasuk Galatia, termasuk Kapadokia, ras termasuk Bitinia. Jadi empat propinsi enda termasuk i bas daerah kekuasaan pemerintahan Romawi. Si bas paksa si e kalak Kristen tuhu-tuhu ngenanami kiniseran si mesangat. Kiniseran si mesangat enda si nimaksudken i jenda engkai erkiteken agama Kristen belum diakui sebagai agama resmi, masih dianggap sebagai salah satu ajaran sesat, ras lit pengangkan i bas sada paksa banci saja pagin kalak Kristen enda jadi kelompok pemberontak. E maka adi tereteh, adi terdat ia banci kataken ngikutken Kristus, maka tuhu-tuhu ngenanami kiniseran si mesangat. Lit deba kalak Kristen enda isiksa, lit deba itangkap, lit deba ifitnah, lit deba ibunuh, ras melala denga kiniseran-kiniseran si debanna si iperhadapken i bas kegeluhen kalak Kristen i bas paksa si e. Jadi alu kiniseran si mesangat si bagenda rupana, sitik buena mempengaruhi perpulungen e. Secara psikis banci saja enggo mbiar, secara kiniteken banci saja enggo monce-once, banci saja enggo lit perukuren adi la gia jadi kalak Kristen uga kin. Lit deba enggo lupa ia nandangi tanggung jawabna erkiteken kai, ia erkiteken terlalu berfokus ku bas dirina, uga gelah aku ula min ipesega-sega kalak, uga gelah aku banci selamat, uga gelah aku banci terbebasken, uga gelah aku ula min kena gangguan i ja nari pe, si erbahanca maka enggo terabaikenna kerna tanggung jawabna. Jadi perpulungen Tuhan, i bas situasi si bagenda me ikirimken Petrus suratna e me guna mpegegehi perpulungen. guna mbereken persinget motivasi nandangi perpulungen, ertina memang labo min arusna kalak enda ngenanami kiniseran si bage. Tapi adi enggo reh uga iban. Labo min arusna iperhadapken i bas kiniseran si bage rupana, tapi adi enggo reh sebagai kalak si erkiniteken, apakah kita lari dari masalah e? Apakah kita menghindar arah persoalen e? Apakah kita nilak i bas perbeben si mesangat secara khusus si mbelinna reh i bas pemerintahen Romawi i bas paksa si e? Enda banci sibanding ras ogenta si kin nai i bas kitab Job. Bagi si eteh, Job e me kalak si erkemalangen nandangi Tuhan. Job pe si tuhuna ngena kal ate Tuhan. Tapi iberena iuji Iblis kerna kinitekenna. Jadi i bas kiniseran si mesangat, khususna sakit pinakit bage pe, melala kal kebenen, keluarga, harta benda ras si debanna kerina, reh teman-teman si Job ngonggar-ngonggarisa. Adi bage kam ulina Job, adi bage kam bujurna Job, uga maka reh kiniseran si mesangat si bage rupana man bandu? Jadi tempa lit kesejajarenna ras kekristenen i bas konteks 1 Petrus ndai. La kin min arusna bage, tapi e si terjadi. Siidah i jenda Job labo nalahken Tuhan lang. Tapi Job i jenda mbereken sada pernyataan secara kiniteken, maka kai si terjadi enda e sebagai ulih kepatuhenna nandangi Dibata. E maka i bas kiniseran si terjadi e pe, labo ia nilah, labo ia nalahken Tuhan, tapi tetap enda ialokenna secara kiniteken. Jadi adi siidah pe i bas kitab 1 Petrus ndai, enda kam si ipersingeti, labo min arusna kam ngenanami kiniseran si bagenda, tapi kiniseran e iperhadapken man bandu, kiniseran e ialaken man bandu, berarti i jenda me situhuna banci siidah kiniseran e sebagai salah sada proses i bas pengujin kiniteken. Proses i bas pengujin kiniteken. E maka i jenda ikataken Petrus nandangi kalak Kristen si igelari sebagai anak-anak Dibata. Maka ikatakenna ndai i jenda perpulungen Tuhan, maka tetaplah cikep nteguh kerna kinitekenndu, ras tetaplah kam nggeluh i bas pengajaren si payo. Masalah ada bukan untuk dihindari, tapi masalah ada untuk kita hadapi alu sada pemahaman, cikep nteguh kiniteken e, ras tetap kam nggeluh i bas pengajaren si payo. Enda me isingetken Rasul Petrus. Kai si maksud i jenda pengajaren si payo? Perpulungen Tuhan. Pengajaren si payo si nimaksud i jenda e me perkuah ate Dibata si mbelin si icidahkenNa i bas Yesus Kristus alu engkorbanken diriNa seh mate i kayu persilang. Penebusen i bas Yesus Kristus, tujun penebusen enda guna keselamaten kerina kalak si tek man baNa. Janah kalak si tek i bas karya penebusen enda secara tidak langsung ia enggo mbersihken dirina jadi manusia si mbaru. Jadi, bas mbersihken diri ras jadi manusia si mbaru, labo erkiteken kebeluhenna, labo erkiteken kinijagonna, labo erkiteken lit alasen kai pe i bas kalak si enggo ibersihken e, i bas kalak si enggo nggeluh i bas geluh si mbaru e, tapi kerina enda erkiteken penebusen Yesus Kristus alu darehNa, si kerinana e banci ikataken alu palas kekelengen si luar biasa, si membutuhken pengorbanen, sebab adi siidah i jenda, situhuna kekelengen tanpa pengorbanen, kekelengen si bage kekelengen yang semu. Tapi kekelengen yang memang dituntut alu pengorbanen, si mehergana kal kesah si mehergana i bas kegeluhen enda, e pe ikorbanken adi siidah i jenda, e me isehken Dibata i bas Yesus Kristus nandangi manusia erdosa. Jadi alu bage adi siperdiateken, maka penebusen enda mpeturah kepatuhen. Penebusen enda mpeturah ketaaten i bas kegeluhen kalak si tek. Kepatuhen ras ketaaten enda, sebagai respon i bas nggejapken keleng ate Dibata ndai, ras respon si nimaksud i jenda, uga keleng ate Dibata si enggo ialoken kalak perdosa, si enggo iselamatken, si enggo ibersihken, si enggo ijadiken jadi manusia si mbaru, banci ncidahken kekelengenna nandangi kalak si deban. Jadi palas kita engkelengi kalak si deban, e me kita enggo leben ngaloken kekelengen si mbelin e alu perkuah ate Dibata, si kin enda ka me jadi palasta guna kita engkelengi kalak si deban. Jadi adi i bas bahasa Indonesia ikatakenna i jenda, e me kasih persaudaraan yang tulus. Adi i bas bahasa Karo, maka kekelengen alu bulat ukur. Jadi adi sibandingken ku bas Johanes 15 ayat 13 ikataken maka nina Yesus man ajar-ajarNa, "Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna." Sekali nari ipertegas kami, kasih itu menuntut pengorbanan. Kasih tanpa pengorbanan sebenarnya kasih itu adalah semu. Tapi adi kin sikataken keleng ate ku kam, berarti kekelengen e membutuhken pengorbanan i bas kita nari. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, engkelengi alu bulat ukur, enda sehubungen ras penjemaaten nandangi telu unit pelayanan i bas gerejanta GBKP. Adi siidah ndai e me YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih bage pe PPOS. Jadi adi siperdiateken i jenda tentu situhuna sada kebanggaan, sada keriahen si mbelin man banta kita sebagai anggota gereja GBKP. Sebab Tuhan mempercayaken gerejanta guna ngepkep erbage kecibal perpulungenta. Sada kebanggaan, sada keriahen ukur man banta, tapi marilah siperdiateken ula kal arah litna unit pelayanan enda si erbahansa maka kita turah kiniganjangen ukur, ertina kai? Kita terlalu membanggakan tanpa adanya keterlibatan dari pribadi-pribadi kita masing-masing. Adi Dibata ndai mempercayaken kita nandangi gereja GBKP ningen i jenda, ertina enda sebagai penjemaaten, berarti ise kin GBKP e, gereja GBKP, berarti kita. Aku ras kam, kita kerina harus terlibat di dalamnya. Adi sibandingken ndai invokasio, ikataken ndai i jenda, Tuhan si nantangi kalak i bas penjara nari, si memedakken mata kalak pentang. Tuhan i jenda si mperdiateken kerina senina turangta enda ndai, ras uga Dibata mperdiatekensa, ipakaiNa kam enda kita. IpakaiNa kam, ipakaiNa aku, ipakaiNa gereja GBKP guna mbereken pembebasan, guna jadi tan nandangi kalak si la ertan, guna jadi mata nandangi kalak si la ermata, guna jadi nahe nandangi kalak si la ernahe. Kita kerina enda ipakekenNa, ertina arah keberadaenta kita banci jadi saluren pasu-pasu nandangi kalak si deban. Kitik kal pe keterlibatenta e, kitik kal pe penampakta e, kitik kal pe kekelengenta e, tapi tentuna sangat erguna nandangi senina turang si lit i bas sekelewetta, si kin i bas paksa e tuhu-tuhu ngenanami perbeben. Jadi memang adi siperdiateken i bas paksa enda, situasi Covid erbahansa melala perubahan. Situasi Covid erbahansa melala kal perubahan-perubahan si terjadi. Adi bas masa konteks surat 1 Petrus ndai, kiniseran si mesangat e reh i bas pemerintahen nari. Genduari banci saja kiniseran si mesangat e reh akibat kai? Virus corona. Banci saja. Banci saja virus corona enda erbahansa kita enggo hanya fokus ku bas dirinta. Uga gelah aku sehat, uga gelah aku ula terkena, uga gelah imun tubuhku banci meningkat. Banci saja kita enggo hanya cenderung memikirken diri sendiri, alu kai? Alu la sisadari kita enggo mengabaiken tanggung jawabta mperdiateken kalak si deban. Kita enggo mengabaiken tanggung jawabta bahwasana lit kita harus engkelengi kalak si deban, nampati kalak si deban. Jadi alu bage i bas paksa enda, memang enda pe jadi sada persinget man banta. Ula kal min akibat virus corona enda, enda jadi sada alasan kita membela diri kita. Lanai kuinget, banci-banci saja. Adi si iperdiateken kami i bas tanggal 1 Oktober si lewat, kami ngikuti hari ulang tahun PGIW wilayah Sumatera Utara. Salah sada aksi sosial si ilakoken panitia e menehken penampat ku bas piga-piga ingan, termasuk me ku bas Alpha Omega i tengah-tengah gereja GBKP. Kai respon sambutan si luar biasa i bas pengurus, i bas pegawai, enda me si isehken panitia ulang tahun PGIW enda. Lit sada sambutan si luar biasa, lit sada respon si luar biasa isehken pengurus bage pe ras kekelengenta kerina si lit i bas ingan-ingan tertentu enda. Alu sada pernyataan nina, selama Covid enda banci kataken lanai lit si pernah reh ndahi kami. Lanai pernah lit si reh ndahi kami, ras pe banci kataken penampat-penampat si sedekah enda pe ibereken man kami, banci kataken enggo sangat menurun kal. E maka banci ikataken i bas paksa enda kerehenndu e, aminna pe labo asa kai ia dibandingken ras kebutuhen kami, tapi kami meriah kal ukur kami ngalo-ngalosa. Enda sada pernyataan si isehken kekelengenta i bas, adi si nende i jenda salah sadana e me YKPD Alpha Omega. E maka i bas paksa enda, senina ras turang kekelengen Tuhan, banci saja i bas konteks situasita paksa enda, kita ngenen ku bas dirinta bahwasana kita kerina enda terdampak secara ekonomi. Banci-banci saja. Aku pe kurang, aku pe man sampaten, aku pe man kelengen. Tapi mari, sinen ka ku teruh. Ula kita hanya melihat ke atas, tapi sinen ka ku teruh bahwasana melala denga kal senina turangta si kin membutuhken penampat, si kin membutuhken perhatian, si kin membutuhken kekelengen i bas kita nari. Jadi harus lit keseimbangan i bas paksa enda. Memang kita juga masih membutuhkan, tapi i je me dalanna terus kita termotivasi untuk banci erbahan si lebih mehuli, tek kita Tuhan si masu-masu. Sinen ku teruh, melala hal si banci silakoken kita, sitik lah gia, tentu enda sangat erguna nandangi senina turang kekelengenta. E maka alu bage i bas paksa enda, tentuna adi nende tema ndai engkelengi alu bulat ukur. Engkelengi alu bulat ukur berarti tidak setengah-setengah, tidak tanggung-tanggung, tapi dengan hati yang tulus sisehken kekelengen e, sitik saja pasti enda erguna ras ernanam nandangi kalak si deban. Secara khusus nandangi kekelengenta i bas telu unit pelayanan enda. E maka man banta kerina perpulungen Tuhan, secara khusus i bas runggun GBKP Jalan Pintu Air 4 enda. Kita engkelengi erkiteken kita enggo leben ikelengi Dibata. Kekelengen Dibata man banta luar biasa. KekelengenNa e lit pengorbanen kesah AnakNa Yesus Kristus enda iberekenNa. Jadi tentuna i bas kita ncidahken kekelengen e pe harus ada pengorbanan. Tek kita, Tuhan tetap si mpegegehi kita, Tuhan tetap si masu-masu kita, maba keriahen kemalemen ate man banta bage pe man kalak si deban, terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam ngerana ersinget man kami i bas paksa enda. Maka Kam reh ku tengah-tengah doni enda, e me guna encidahken kekelengenNdu si mbelin. IkorbankenNdu diriNdu, iasamkenNdu kesahNdu guna keselamaten kami anak-anakNdu. IbersihkenNdu kami, ijadikenNdu kami guna banci ndatken kegeluhen si mbaru. Kai respon si harus icidahken kami? E me kami pe harus encidahken kekelengen e. Kekelengen sapih-sapih kami, kekelengen si isehken kami alu bulat ukur kami. Ajari kami, Tuhan, pengasup kami, gelah i bas kami engkelengi e labo tanggung-tanggung. I bas kami engkelengi e labo lit motivasi si deban. I bas kami engkelengi ning kami la hanya sebatas cakap kami saja, tapi tuhu-tuhu ikut ras aksi nyata, tindakan nyata, perbahanen kami enda icidahken kami. Tek kami, Tuhan, kitik pe penampat e, kitik pe tanda kekelengen e, tapi pasti sangat erguna nandangi kalak si deban, si kin tuhu-tuhu membutuhken i bas paksana. E maka pasu-pasu kami, Bapa, kuasai kami, gelah kami pe banci ncidahken karakterNdu e, karakter kekelengen si tuhu-tuhu enda banci erguna nandangi kerina kalak si lit i bas sekelewet kami. Enda me pengarapen kami, Bapa, reh kami man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sidengkehken sada ende-enden pujin i bas Moria runggunta nari. Sepaksana kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Senina ras turang i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Jakup 1 ayat 27. Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me, pekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda. I bas kita nehken persembahenta sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kel ateNdu aku, si terkap ngalundu bangku, lias ateNdu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe ras doa syafaatta, ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan, maka kerina si lit i bas kami enda bekas pasu-pasu Tuhan, janah sada bagin pasu-pasuNdu e iulihken kami arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu dage persembahen kami enda, Bapa, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, gelah alu bage banci pe terpuji Kam. Man kami kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda, tetap Kam si masu-masu kami, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna kami, lako mere si lebih mehuli asangken si genduari, banci pe ipakeken kami, daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo banci ikut muat bagin i bas ngelaksanaken, i bas ngikuti kebaktin wari Minggu i bas paksa enda. Kami sebagai bapa, sebagai nande, sebagai orang tua, bage pe sebagai anak i bas tengah-tengah jabu. Tentuna Tuhan, i bas keberadaan kami pribadi lepas pribadi, erbage-bage persoalen, erbage-bage perbeben si banci saja iperhadapken ku tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe ku tengah-tengah kegeluhen keluarga kami, subuk i bas pendahin kami, subuk i bas ekonomi kami, subuk i bas kesehatan kami, subuk i bas tengah-tengah keluarga si megati kurang siangkan, bage pe ras masalah-masalah si debanna. Tuhan, ajari kami, pengasup kami, gelah ula kal erkiteken perbeben si iperhadapken man kami, erbahanca kote kiniteken kami, erbahanca kami ndauh sirang ras Kam. Tapi ajari kami, Tuhan, gelah tetap kami ngelitken kiniersadan kami ras Kam, sebab i bas paksa kami ngelitken kiniersadan kami ras Kam, Tuhan tetap ras kami, janah kuasaNdu e erdahin mpegegehi kami, janah tek kami ngasup kami lako ngelewatisa kerina seh banci kami tampil sebagai pemenang. Ras alu bage, Tuhan, maka reh ngasupna kami guna naksiken kerna keleng ateNdu nandangi kerina anak-anakNdu si tetap mengandalken Kam. Dikune pe i bas paksa enda, Tuhan, lit kami i bas keriahen ukur kami, banci saja erkiteken seh sura-sura kami, ntah pe erkiteken pertambahen umur kami, pertambahen umur perjabun kami, enda pe mindo kami man baNdu, Bapa, gelah Tuhan tetap si masu-masu anak-anakNdu enda kerinana, gelahna alu kai si enggo icidahken Tuhan nandangi kerina anak-anakNdu enda, erbahanca reh tambah-tambahna keriahen kemalemen atena, janah i je pe tetap gelarNdu si terpuji. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi kerina anak-anakndu, serayanndu, si enggo banci ikut muat bagin i bas pelaksanaan kebaktin i bas paksa enda. Tuhan si masu-masusa, Tuhan si ersemulih man kami kerinana, gelah alu kai si ilakoken kami, enda pe jadi keriahen, janah tentuna meriah pe ukur kami, Bapa, erkiteken Tuhan peatanken kami, lako banci ikut ngelai i bas wari Minggu sendah enda. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi kerina kegiatan-kegiatan gerejandu, subuk i bas kebaktin wari Minggu, bage pe perpulungen jabu-jabu, bage pe ras kegiatan-kegiatan si debanna. Bapa si ni Surga, ipasu-pasundu kerina secara khusus kemahen-kemahenndu si enggo ipercayakenndu guna ngelai i tengah-tengah runggun enda, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial i bas tingkat sektor, bage pe i bas tingkat runggun, bage pe ras ngawan ni perpulungen Tuhan kerina, gelahna i bas wari-wari si reh enda banci radu ras kami kerina guna ndalanken tanggung jawab kami, janah tek kami, Tuhan, maka ngawan ni perpulungenndu pe banci ngidah ras naksikensa, si erbahansa perpulungenndu pe ergiah-giah tetap ukurna lako ngikuti kegiatan-kegiatan gerejandu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi kekelengen kami si enggo nehken persembahen bagin persepuluhenna, bage pe ras persembahen pengataken bujurna. Ipasu-pasundu kerina anak-anakndu enda, Tuhan, gelah arah kai si ilakokenna enda pe sebagai buah kinitekenna, erbahansa reh tambah-tambahna keriahen ras kemalemen atena. Ertoto pe kami man bandu, nandangi kekelengen kami, keluarga si enggo itadingken, keluarga si enggo leben lawes nadingken kami, nadingken keluarga kerinana. Tuhan, iberekenndu tetap pergegeh, iberekenndu pengapul si tuhu-tuhu nandangi keluarga enda, gelah keluarga enda pe i bas penadingken kekelengenna, kekelengen kami la erbahansa celus ia secara kiniteken, tapi tetap igejapkenna maka pasu-pasu Tuhan tetap si nempati ras si nemani kegeluhenna. Bapa si ni Surga, kenca iujungi kami kebaktin kami enda pe, Tuhan, maka melala denga ka pe dahin kegiatan si bakal ilaksanaken kami, enda pe Tuhan tetap si masu-masusa kerinana, gelah kai si dahiken kami pe banci erdalan alu mehuli. Enda me pengarapen kami, Tuhan, enda me pertoton kami, iendesken kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sibelasken perpadanenta man Tuhan. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen, kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega? Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami asa gegeh ras pengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, ngkelengi ras mperdiateken anak-anakndu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 430 ayat 1 ras si peduaken. ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, salah peratenNdu i bas doni enda bagi nge i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kalak salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olahi kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mereken kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.